гьоркьов хутӀанила гъосул. ЦӀидасан гъо нахъвуссизе бегьулищин, цӀидасан нахъвуссизе ккола гъох. Цинги гъол вирдалги гъос жинца рецӀцӀизе лъикӀаб буго, щайин абунани, жив ругьунаб вирд жинца тараб гӀузруги гьечӀого. Гъо вирд фукъагьазги абула, гъо бецӀизе суннат бугин абун, ще, жив гъалда хадувехунги даимлъичӀого вукӀиз, бичӀчӀулеб гури. ДаимлъичӀого тӀокӀалъ гъодинал тасамахӀлъалабиги ккезе тугех. Ккезе туге кӀванагӀан, чияс жиндир заманиялъ вирдал гьарун гӀадат битлъинабунани, гъоб кутакалдасан лъикӀаб жо. Нижер жакъаги ракӀ бухӀулеб жо буго, къватӀир дурани цӀалулаго гъо вирдал цо цере нахъе рахъун, нижехъа ккеялда ще экзаменал кьулебин, гьабин, добин гъодинаб цо нагрузкалда гьоркьох. Гьел кӀванагӀан чияс вирдал гьарунагӀан, авалалда гъосул гӀумруялдаги гӀелмуялдаги баракат букӀула, бичӀчӀулеб гури. Жакъа къуялъ нилъеда цо гӀемераб кӀудияб нагрузкаги гьечӀо, нилъецаго гьабураб лишний нагрузка бух. Лишний нагрузка буго. Дуниялалъул гӀатӀилъиги Аллагьас нилъее кьун буго, бокьарал нигӀматалги кьун буго, дов захӀматаб заманиялъ нилъер умумуз гъов вирдал камилго гьарурама, гьаб гӀатӀилъиялда нилъее гъол гьаризе щиб бугеб? Гурищха? Нуца халабе, Азанил ХӀажияв абун чи вукӀун вуго КӀаратӀас. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадил, гъов тӀехьалда нахъа ругел суратазда гьоркьовги вугъав гьитӀинаб черхалъул чи. Гьагъав чияс цониги вирд гьабичӀила черх чурун гурого. Васасда хадув армиялда вугев анигиги тезеги течӀила гъос гъодин гурого. Жакъа нилъер кафель ккурал баняби руго, цӀурураб хинаб лъим буго, гьанже цӀехолеб буцинги, какичур гьечӀого вирд гьабизе бегьулебищинаб, гурищха? Гьаб напс бу нилъеца биччан товухъе улеб жо, вац, биччан товухъех. ХӀакъикъаталда вирдал гьеб ккола инсанасе Аллагьасдасан магӀнавияб хӀал бачӀиналъе бугеб варид, хӀакъикъияв устарасдасан жиб бусараб. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикаму: «Ла варида лиман ла вирда лагьу», вирд гьечӀев чиясе варид букӀуларин абун. Аллагьасдасан бачӀулеб хӀалх. Гьеб даимго гьабулеб гӀибадаталъулъ, гӀамалалъулъ баракатги букӀула, цин абун цин тун, цин абун цин тун бугеб жоялдаса, гьеб бичӀчӀулеб гури. Гьелъ цинги кӀванагӀан нуца вирдазул тасамахӀлъи гьабуге, вирдал гьаризе хӀаракатги бахъе, вирдал русизе хӀаракатги бахъе, нилъ руго гӀемераб заман гӀадада хулел чи интернеталдаги дурагьаниги къварагӀичӀещинаб бакӀалха. Хварамаха рухӀ бахъиялъулъ нужедаго гъоб батизе бу. Нуца халабе радал бакъанде вирд гьабулев мурид вугунани, кагӀан гъосие, хай гъосул рекӀел рахӀат букӀинаро. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, БетӀаллагь, хвезегӀан цо Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀизегӀаги таравинаб, зикру бачизегӀаги таравинаб. Нуца халабе 7 сон гьабулев мурид вугони авалалдахъ, гьев чияс анкьида жаниб 9800-гӀанасеб салатги, истигъфарги, зикруги гьабулев вуго. 9800-х. Жанщ, гьеб жо дагьаб жо бугеби? 9800. Нуца Дагъистаналда вихьизаве тӀарикъатал гьечӀев чи гьабулев. Дица гьечӀин абиларо, амма вати щакаб жо буго. Жанщ дутӀа. Амма вати щакаб жо буго. Гьеб нигӀмат, дагьаб нигӀмат бугеби? Цинги гьебщинаб жо битӀулев чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир шафагӀаталъ вусичӀого теледе. Гьанже тӀарикъаталда гьечӀесдаги цӀехеха. Гьел тӀарикъатал гьечӀев чиясда цӀехе, 100 чи вуго бакӀал нужехъ чӀумал ругищилан. Ратулар гъозухъа, щегъав ругьун гьечӀелъа гъолеха. ГьечӀелъидалха. А чӀумал чиясул щер рукӀулел, рикӀкӀин гӀадалъазе гури вугев? РикӀкӀин гӀадалъазе. Гьанжини, гьанже ругел муридзабазул чӀумалги гӀемерил ула, дирги цебе-цебе гьарун. Цинги бецци-бецциналги рукӀула гъол, щай исламсаги тукабахъ букӀанагӀан ругеллъидал. Цере доб заман букӀана, дун гьитӀинаб заман, чӀумал къанагӀатаб заман, гьада чамасдакӀил мугь гьечӀи, Гьадаб квара чамаса кӀимугь буртлъун гьарулаги рукӀулан чӀумал чӀахӀияз гъолъала. Чанги кӀудулъала нижеда гьадагӀан биццатаб. Цинги ха, гьадагӀан биццатал чӀумал гӀемер Аллагь рехсиялъ гьадинал жалазе свералха. ЧӀужугӀаданха. Нуца дида жакъа вихьизаве цониги гӀалимчи, гьадинал риццатал чӀумал гӀемер Аллагь рехсиялъ гьадинал жалазе лъаро. Гурищха? ТӀарикъаталде лъугьинчӀевха, цониги вихьизавех. Гьелъ, «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». Дов гӀелму цӀаларал лъала, махражала лъала, цинги хӀадисал тӀухьдул ругел жо лъала, цӀализе лъала, амма битӀизе лъида лъалеб? КӀудуда. Гурищха? КӀудуда лъала битӀизе. Гьелъ кӀудухъа къулел цо гӀалимзабиги лъикӀал рукӀуларо. Нецц абула, чанги олимпийский чемпион вугин кӀудухъа къулев. КӀуду тажбаз адиахъула, 10 гунат вахъуларо мах. Цинги ха, дев вукӀула чемпион кӀудухъа къуларев. Хере кӀудухъа къулев чемпион щивавилах. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. ТалихӀ бугев чиясе гурунани Аллагьас гьеб Аллагь рехсиялъул нухалде талихӀ буго чи гурони тӀувитӀулар. Ниж армиялдаса рачӀулаго, чӀалулигун жеда? Мацабатан тӀун тулевха. Ниж армиялдаса рачӀула ккана Узбекистаналихъ. Узбекистанал узбекав вукӀун стал служить гьавула. Дура ругоан цинги батӀа-батӀиял кьуркьурал мазгьабазулха диниял абул гӀадамал. Доваса нахъвуссулаго, Бахлъугъа СадухӀаяс МухӀаммадихъ рещтӀидал, неца гъосда абуна, эменин гьадина мадрасабиги руган, гьабги буган, давги буган анин, амма гьеб Аллагь лъаялъул нух, тӀарикъат абулеб гьеб жо эзул бичӀчӀи гьечӀо анин. Гъос абуна, дуца шукру-рецц гьабунила, дир вас, Аллагьасе, лъабго алхӀам цӀалейила къуялъ, ХӀумайд афанди чӀаго вугев, къуддиса сирругьу, лъабгони мурид вукӀун гьечӀиланха. Лъабгони муридха. Неца божичӀого цӀехана дида гъоб лъабго абулеб жо мехсадайха бичӀчӀана абун гьандихъа цо кӀудияв муридасда. Гъос абуна битӀараб бугила лъабго гуринилан. Элъ, нилъеца шукру-рецц гьабизе ккола Аллагьасе, Аллагьас нилъее гъоб кьуралъухъ. Жакъа бугеб проблема буго шукру гьечӀолъи. ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс абураб рагӀи буго, къуддиса сирругьу, чехь бугеб махалъ квен батичӀила, гьанже квен бугеб махалъ чехь гьечӀила, херлъунха. Гьанже херлъунха. Доб маха дин гьукъараб букӀана, дин гӀелму малъизе, тӀарикъат малъизе чи рахчун ине ккулан, Инхоса кӀудияв къуддиса чӀаго вугеб ма чӀехӀиял муридзабаз бицулан, цо-цо заман букӀанила, тӀаде досда ине рес гьечӀеб, заман назначить гьабизе кколеб, базаралда гьадин улаго вачӀулаго таважжугь гьабулебги. Ракъа букьухъе тӀаде ине ихтияр кьуму, цогидаб жо кьуму, шукру букӀиз ккеларищ? Ккелия ккеларилах. Жакъа къуялъ бугеб балагь буго шукру гьечӀолъи. Я гӀелмуялъе гуро, я тӀарикъаталъе гуро, я Аллагьас кьураб буцӀцӀиялъе гуро, кинабго гӀудубадул гӀадамал рукӀули. Я, гьедин бегьулар, вац. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Имам Магьдил хӀакъалъулъ лъазе бокьила. Валлагь, имам Магьдихъ дунги балагьун чӀун вуго. Амма нилъеда лъазе ккола, имам Магьди вахъунин абун дидаса таклиф урхулареблъи. Добго къуяб щуяб какги базе ккола, добго хӀайя гӀала салаталиги рачӀизе ккола, ва цо-цогидаб гӀемер-гӀемераб жо букӀула. БичӀчӀулеб гурищ? Цинги ХӀасан устарасда цӀехолеб буго, ХӀасан устарас цӀехолеб буго къуддиса сирругьу Сайфулла Къадиясда, мата хуружу Магьди, Магьди кида вахъулан. Сайфулла Къадияс 100 сона цебего абулеб буго, цинги къуддиса сирругьуяс, гьаб заман бугила, дир вас, гьеб бахъизе, цинги балагьал гӀемераб заман, долдаса 100 сонана. Амма гӀелму гьеб кида вахъилев абун Аллагьасда гурони лъаларилан. БичӀчӀулеб гури? Нилъе бищун лъикӀаб буго, нилъер заманиялъ нилъеда цере ругел чагӀазда нахъги рилълъун, нилъе Магьди вахъизе ккараб хӀал гьечӀо. Дуе Магьди вахъизе ккараб хӀал буго гӀибадат гьабизе? Я. ЧӀумал тӀамизе вукъулев чи вугуи? Какалазе вукъулев чи вугуи? Нахъе тӀукӀа щибабизеха. Дица абула, бригадир къваравилин хӀал тӀуларев чияс. Дие жакъа бригадир щибабизе? Гурищха? Бригадир къварагӀула, цинги ха, щиб досда абулев ха, цинги хӀал тӀуларев чиясе къварагӀула бригадир. Мех-меха гъосда тункизе, вставай, работай абизеха. Цинги Магьди къварагӀарав чиясе кидаго рахъарал рукӀана. Гурищха, кидаго рахъарал рукӀана Магьдиялги, Нахърилълъулей чи гьечӀого вукинавхунха. Нахърилълъулей чи гьечӀого. Дов магьди вахъараб махалъги щиб букӀин? ЦебегӀанго дун чӀикӀав вугеб махалъго цо диналъул вацас абуна, гӀолохъанав васас: «АлхӀамдулиллагь, нилъер магьди вахъарма нух бихьизабизе чи руг». Дица абуна, досул цӀарги абун, диналъул вацилан абуна, дов жакъа устарас сникерсалги рикьун, марсалги рикьун, ха хӀежалде, гӀумраялъги рачун, дов устар вихьиз бигьаяб жо букӀулин. Амма дов чул хӀихӀиялда гъуркьи, хвалчазул пирхиялда гъуркьи чамасдадай дов магьди вихьизегӀан живго устар вихьил. Я. Чамасда дов вихьилах. Жакъа къоялъ балайха досда жиндаго вихьулев вугищ? КӀалалъ абун гӀулищ довха? Къурайшазул, мушрикуназул хӀакъалъулъ Къуръаналда жан абулев: «Тарагьум янзуруна илайка ва гьум ла юбсирун». Дуда рихьул авараг, гьел духъ балагьулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма гьезда мун вихьуларев. Жакъа къоялъги батӀалъи гьечӀо. ТӀарикъаталде лъугьарущинав чиясда устар устарлъун вихьулевищ? Я. Чамасде вихьулевха. ТӀарикъаталде лъугьарущинав чиясда устар устарлъун вихьул, тӀарикъаталде лъугьинчӀесул бициго ккелищха? Я. Аллагьас, вацал, бихьи кьегих. Гьеб буго бищун лъикӀаб жо, чан гьечӀо мурид муракъабазе вахарав, хъущтӀунарав. Вас кьурав рукӀун, васас бицанщинаб жоялги буржунха. Гурищ вугех. Чан вугев мурид, нусго батӀа-батӀиял жиниго хасал масалихӀаз гьуруцарав. ХӀакъикъаталда гъосда тӀарикъаталъ устарги вихьулев вукӀарани, жиндие щвараб жоялъе шукруги букӀарани, гьаб дуниял гӀалам гъугъаданиги гъов чи кьурилани? Гьелъ мех-мехе гъол имтихӀанал рачӀизе ккола гъо. Ще, гъов хӀакъикъиявги хӀакъикъияв гурев чиги ватӀа вахъизе вукӀизех. Нижехъа цояс абун, гӀай, амани дов коммунистал заманин абун буго, дов рукӀаранщина. Аз абун буго, щиб абизе дугӀилан муха. Как раз гьилан абун буго, Аллагьги махсараде ккун, гьанихъа первый кьеда руго чанги рукъу чӀезейиланха. Жансуда хӀинкъун рукъу чӀез. Мех-мехе имтихӀан лъияб букӀулах. ИмтихӀанас малъула цинги устар вукьулевги, дин вукьулевги, кинавго гъоб хӀалбихьияла, экзаменги кьечӀо щвараб щуйл, щуйл ккелищха, МахӀмуд? Экзаменги кьумусараб щуйл буго заслуженный жух. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, цевегӀанго дов заман 90-е годах цо исламалъул хӀалтӀуда вукӀарав цояв, жиб-жиб анкьица жиндихъе щулев чи вукӀанила дох. Минаялда жинда дова тарама жив вихьармах мугъги кьунчӀанила жиндехунха. Жиб-жиб анкьица асухъе. Дагьаб кӀудияб хӀалтӀул чи гуро одамаха вукӀароха, динияб хӀалтӀудах. Цинги хъулухъалъе гӀоло рехул чиш устар вукӀул. Я, хъулухъалъе гӀоло рехул чи устар вукӀул. Дуниялалъе гӀоло вичулев чиш устар вукӀул. ВукӀулевила? Кидавцин вукӀуларо. Цояс абулеб жо хӀакъалъулъ, онила таким пришёл в Сирию, таким ушёл ам. БитӀарабуха, дида Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул: «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуда лъаячӀеб жоялда хӀетӀе чӀуген, дова инагӀанго лъазе ккеларищ дида абулеб жо? Ккеларива? Я. Гьаниб батӀаяб батун 42 ха ункъо, дова ватама 42 щуго ба, дова вачун 46 батун букӀуларелъул. Гьанибго лъазе ккеларищ дида дун кив вугевилан, лъазе ккеларила? Ккеларищ лъазех? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Хадуги вуго гьаниб цоги суал. Татуировка бевлищила бусурбабазе? Бевларо, татуировка гьабизе гуро Аллагьас гьав вижун вуго. Аллагьас кинабниги гьабизе кколещинаб жо гьав вижун вуго. Ас тӀад хӀалтӀи гьабизе вижарав гьечӀо. Татуировка гьабунани гъоб цинги лъин щоларо гъубе жанибе. ХӀакъикъаталда шаргӀалъ гьежал бегьуларо. БичӀчӀулев гури? Цинги татуировка гьабиру сатанистаз гьарулел жо. Гьаниб сатанистал гурелъидал вугелха. Цониги сахӀабияс, цониги имамас татуировка гьабунилан хъван бугеби? Цониги валиясул татуировка букӀанилан хъван бугеби? «Лакъад кана лакум фи Расулиллагьи усватун хӀасана», аварагасда нахъвилълъи букӀанилан хъван буго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Бокьилан цо дагьаб макъаб цинги хӀакъикъиял устарзаби гурезул хӀакъалъулъ бицинзабун. Гьаб кидаго тарихалъ букӀараб жо буго. Бизнесменал вукӀула хӀакъикъияв бизнесменги, хӀакъикъияв гурев бизнесменги. ЦӀаларал чиги рукӀула гӀуламау дуня, гӀуламау суал абун. Анбиялги рукӀула батӀалъи гьечӀо. Гурищха, аннабию садикъ, ритӀухъавги гъайру садикъ. Аварагасул заманиялъ рукӀарал гурищ Мусайлимату каззабалги, СажахӀил къамалги ругел. Кидаго батӀалъи гьечӀо, жиб-жиб квешиялда данде параллельный щиб букӀулеб? Я. Параллельный квешлъиги букӀула. Квешлъиги букӀула. Цинги нилъеда лъазе ккола, цо жо нилъеца бусулеб махалъ лъан бусизе. Букьа-букьараб бакӀалде чи инеги бегьуларо. ТӀарикъаталде лъугьине къварагӀун бугони гъосие, дица абулар, фуланавса, фуланавса, ай, дица абулар, абизе дие ихтияр гьечӀо. Гъос гьабе истихара, какил букӀаниги, какиги чурун кьиже, Аллагьасдаги гьаре, БетӀалла, дуца, БетӀалла, дун цо битӀараб нухалде ще тӀувитӀулар. БетӀал, дуца диде бихье, ще, БетӀал, гьабуларе, дун васвасиял вуго, дун гьаб мулъаялъул нухалъул кивехунде дун инайлан, бегьиларищ абизе? Я. Бегьила абизе, гурищха? Мисал, чӀужу ячизе къварагӀарав чи чанги абула, бацӀцӀадаб пастеги тӀамун, дугӀа гьанги вегула, я Аллагь, цо ячизе къварагӀарас гӀадан йихьизейилан. Цинги гъосда авалалдеги Хадижатигун, ПатӀиматигун йихьизевула. Гьединаб чанги бихьизабураг, нуца хӀалбихьичӀоби? Я. Гьанже чӀужу ячун ятанани нужее ихтияр гьечӀо, бичӀчӀан щуда, кӀиабиз дун руччабаз ани виччаларухъ. Цинги тӀоцебесе ячулев ватани абизе бегьула, бичӀчӀулев гуре. Цинги букьухъе, муцӀаралъуб бакӀалде чахъу гӀадин чи ине бегьуларо. Гьаб заман буго гӀемерал батӀа-батӀал чи ругел заман. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласату адабалда авалалда хъвадулев: дагӀва агьлун гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ гьанже ихӀя гьабизе лъалин ккан, тӀалъун ккана лъалезда. Гурищха, дагӀвачияз рицарал маргьаби уйилан ккун гьаб тӀарикъалде инкар ккун вугила гӀемерисел чихъ. Гъоз бица-бица жо унгуйлан ккунха, инкар ккун вугилан. Гьелъ гьеб масъалаги, вацал, цинги мухӀкан гьабизе кколеб жо. Нижехъе ячӀана цо гьубул нижерха. Дей йикӀана хабадасан Къуръан бусулей амухъ. Хадуй жий арай, цинги ха хӀакъикъияв устарасухъе, алъ дида абулеб бу, жица гъосухъун йикӀанила гьанже цо ракӀ лъикӀлъичӀого кӀиабизеги гъобго хабадасгун бусулигила. Гьанже гъолъ дида абуна, жийила ха нужехъеги щвезе ячӀан, нужер гьанив тухтер ругилаги абун, цинги гъов тухтерасухъе цо балагъ Аллагьизеги. Дун вуго ягъари мун нижер гьаниве щвезегӀан ще тухтерасухъе ячӀа, нужер дова хубалалъ ватичӀищин цо тухтер хварав цевехунго. Я. Дов хирургаса цеги чӀунабилаха, айюгьал хирург, дица киса чехь бихъилан. Гурищха? Яги щиб дару дица хӀалтӀизабилев абун. Досухъе бусе щейинчӀел. Ай, дихъги балан чӀуна, ила малъида дуца ккунила жийиланха. Бижани, хвезе щиб гъува бугевха? Руша, квеш бугев гъожани. Гьанже жан дамакъа нах букӀизе къварамухъ. Гьел букьа-букьар гьабизе бегьуларо, хазан. Лъеда тӀад гьавун буго гьабулеб дин лъан гьабизе. Гьел хӀадисал жани гурищ бугеб, цинги: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи букьарама, диналъулъ бичӀчӀи кьулинав. Гьаниб цинги цо цӀарал руго, гьал цӀаралги рехсун щиб нилъеца гьабилеб? РехсечӀониги гьел лъала къватӀир чӀарал гӀадамал жанирехун ганчӀал речӀчӀулех. БичӀчӀанищ дуца, гӀемерисел гӀолохъаби гӀенеккизеги гӀенеккул. Неца дова къватӀив чӀарасда абуна. Цониги тӀехь бугищин гьев чияс авалалдаса ахиралде щвезегӀан гӀадамазе бичӀчӀи кьун цӀалараб гьечӀилан дос. Гьанибе гамачӀ бана, дубе гамачӀ бана, гъубе гамачӀ бана, гъубе гамачӀ бана, гъубе гамачӀ бана. Киса-кибе гамачӀ бала гьада жив вугеб бакӀалда ругел чагӀазе хутӀизегӀан щай, дубе гамачӀ бана, дос малги лъун валайзавулелъул дов гьаниве. Гурищха? ГьабсагӀат гьадалха гьанирехун ганчӀал ратулел чагӀи ругеб бакӀ, дуба буго тӀубарал, Стамбул теха, тӀубарал кварталал руго дура однополный браказул. Однополный браказул. Гьаб Дагъистаналда однополный браказул кварталал ругили? Ругиле? ГьечӀо. Гьаб Дагъистаналда гӀемер базе кколаро гьеб гамачӀ. Гьелъ «Ва анзир гӀаширатакал акърабин» буго, Къуръаналда жани аварагасдехун абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуцайила бищунго дуда аскӀоб гӀагарлъиялъе кьела хӀинкъи гури. Ва дура Стамбулалда ругел чагӀаз Стамбулалда гьабизе ккеларищ ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, дуваги анивги Аллагь батӀев вугеве? Я. Дова батӀевала, анив батӀевала, дова батӀев, анив батӀев дин бугеби? Я, вац, кинабго ани бачӀого, цо бащдаб ганчӀил машина дубеги баз бегьлари? Я. Дура гьечӀого иш ругедал тӀарикъат гьабулел гӀадамал, гьанив Дагъистаналда цинги килщазе кӀизетан, дураха нус-нус, кӀинус-нус рудал. Дуба щих абулареб, абизе бихьинчилъи гӀолар. БичӀчӀурищ дуда? Мисалалъе босани, лъебелезухъаги лъутун. БичӀчӀанищ дудаха? Улъу магӀардеги вахун, нужеда зарал ихьизаризе букьарасда кӀула. Я. Гьелъие бахӀарчи къваравлъуе. Руччабазги цеме ванзаралихье лъугьади гӀумрус тӀойги ахунх. Гьаниб хӀалтӀи гьабизе къварагӀула бихьинчи. Живго ватӀаналда хӀалтӀи гьабизе кканани гӀакълу къварагӀула. Бижев ружеда? ГӀакълу къварагӀула живго ватӀаналда хӀалтӀи гьабизе ккани, гӀемерисел къватӀире ана щиб абун, сияса рекъечӀого, гӀакълу гӀечӀого. 22 сон мун ижа Дагъистаналда кӀалъалеб, бокьарасде лъала, салафия вукӀа, суфия вукӀа, интернет бугӀа-буцун цӀунги буго, жеги дида гӀадамас щибго жо абичӀо. Цо-цояз абизе бегьила, дуцаха хӀукуматалъе букьа-букьараб бицулеб буго гьале хӀажавилан. БичӀанщ дуд, гьебги абизе бегьила, гурищха? Дица Аллагьасе букьараб бицула, Аллагьасе букьараб куцалъ, амма бицизе лъан бицула, гурищха? Бицизе лъан бицула. Берцинго подносить гьабунани, гӀурусасегицин букьула ислам. Чан мажусияв вуго исламалде вачӀарав исламалъул авалалда? Чан насранияв вуго исламалде вачӀарав? БичӀчӀулеб буго нужеда? Нилъеда гъо подносить гьабизе гъозихъе гъаб кьезе лъангутӀи, гъозул гӀайиб гуро гъовги, нилъер гӀайиб буго гъов. Нилъер гӀайиб буго гъов. Берцинго баян гьабунани, берцинго бичӀчӀизабунани, гӀадамазда кӀулищ кӀуларищин халги гьабулеб бугунани, кӀулареб гьир тӀад лъезе лъугьулевги гьечӀунани, жиб-жиб жоялъул стадияги цӀунулеб бугунани, гьев чиясда дида лъицаго щибго абулеб батичӀо. Ниж армиялдаги рукӀана. ГӀемерисел гӀадамал руго армиялда рукӀичӀел чих. Дица абула гьезда дезертирал ругин, гьела чун жан лъез кколех. Ниж руго армиялда рукӀарал чих, СССР-алъул заманилъ. Къуял щуябго какги банеца доба, хел цадахъ рукӀаразда гьеб лъалха. Шариял тӀухьдулги дура рукӀал жакъаги дихъ рокъор руго. Дуре рачӀарал тӀухьдулгицин дов узбекасухъе, дос дихъе кьуралги рокъор руго. Неца гъол тӀухьдул тун вукӀана, дун начальник столовиялъул, начальниклъун вахъизегӀан, Хасавюрталда вуго жакъа чӀавго цуясул рокъодо киномеханик вукӀун. ТӀадеги кӀанцӀун, тӀаде кӀанцӀущихъ вачӀизеги вачӀун, главкалъул зампатилас, подполковникас ун вуго гъол тӀухьдул киналго русун. Дида абуна, гъос мун штабале ахӀулев вугинав. Штабале ахӀулев вуго, дура стол цӀурал тӀухьдул. Что за книги, Саид Гусейнов, гъос дидахъ? Ай, цо грамматика тӀухьдул гин хелинав. Грамматикаялъул тӀухьдул. Гъосам дида домой отправилан, дихъе нахъе кьуна гъох. Начальник штабас бачӀана гьадинаб кинишка, кӀиго суналъ гӀелму цӀаларав хъванщинаб, Читаялдаса Хабаровскиялде нижехъе босун. Ротаялде цебе нижехъе кьуралъе лъалел лъимал жакъаги чӀагоги руго. Начпродги зампатилги как балима комнатал жанивги лъугьуларо. Как бан лъугӀизегӀан къватӀир чӀула. СССР-алъул замани гъов бугеха, ШагӀбан. Цинги ха. Нижеда абулаан цинги милициялъун хӀалтӀизе бегьулищил гьабин-добин авха. Ле, дун вугоха, милициялъун нилъеро хӀалтӀичӀони цогидал рачӀула. Нилъеро хӀалтӀе, бихьинчи гӀадин вугунани, букьараб бакӀал букьарав чи хӀалтӀизе бегьула, бихьинчи гӀадин гьечӀони дибирлъунги хӀалтӀизе бегьуларо. Бегьули? Я. Чанги коммунистал заман чи вукӀана, букьарав гӀалимчиясдасан къунчӀеб исламалъе кумек гьабурав. Гьелъие тӀубараб дарс бицизе бегьула, гьелъие домахал хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀарал гӀадамал чанги подвалахъ рукӀарал мутагӀилзаби жодоца цӀунулел рукӀарал. ЦӀунулел рукӀарал. Гьелъие маха анта кафир абизе, цинги ха букьарасда гьелъие щиб къварагӀул? ГӀабдалласда кӀулеб абизеха. Гьедебла, дура Хасавюртал рукӀана подвалал. Чан цебехунго дол цӀуничӀел. Гурищха? Цинги ха. Нижер районалдаса зампрокурор Дагестана вукӀана, дове Ростовалда витӀарав чи нахъги обжаловать гьабун ани вачӀараб махалъ гьабун хӀукму къватӀив виччазе хӀукму гьабурахъ. Гьеб журагӀаралдаса къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс гьев чиясул устарасул адаб гьабула. Гъодинаб бихьинчилъи гъос гьабиялъ, гъосул васасул вас Аллагьас Къуръан хӀифз гьабуравги гьавунах. ЧӀанщдо Казанал первый место ккурухъ. Гьедин жо буго, вацалха, гьелъ гӀемеру гӀабдалу жакъа исламалъул цӀаравда гаргадулев, нуца интернеталъа гӀабдалзаби хъирщичӀого, бичӀчӀулугу нужеда? Я, гӀабдалзаби хъирщичӀого, гӀакълу бугел, лъай бугелги гӀунги вукӀалъ руго гъура. Нуж уцхӀутӀал гӀадин вукӀугера куда хадур улех. ТӀугьуда хадур улел наяллъун вукӀах. БичӀчӀана гури. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жоха. Цинги гӀемерисеб жакъа бугеб молодёжь буго, доб заманиялъул захӀмалъиги бихьичӀеб, къварилъиги бихьичӀел, цинги гӀелмуялъул адабги щвечӀел, дуниялалъул вкусги бичӀчӀарал, цинги гьеце цугидал, цо диналъул цо жо гьабулелин ругел, ургъел гьечӀел жодор просмотрал рукӀи гурони, щиб бицунги гъозие просмотрал къварагӀун руго. Чанщлуда. Чанго чи вуго просмотразе гӀоло хӀалтӀулев вуго интернеталда жан, Аллагьасе гӀоло гурев. БичӀчӀулев гури? Аллагьас, нуж рукӀуге просмотразе гӀоло хӀалтӀулезда хадур улел, нуж рукӀа Аллагьасе гӀоло, цинги хӀалтӀулелги, Аллагьасе гӀоло гӀибадат гьабулелги, Аллагьасул диналъул кӀвар бугездаги нахъ улелъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Имамзабаз гьадин абула, дица гьадин абулайин абулев чиясда хадув цӀодорав чи ули, дун щив, жакъа къоялъ гьав щив, дов щив? Щиб нижер гӀелмияб уровень бугеб? Къуръанищ лъалеб хӀифз гьабун, кутубу ситтаталищ лъалеб хӀифз гьабун, цогидал тӀухьдулищ лъалеб хӀифз гьабун, щиб лъалеб, яги усулу фикъиялъул тӀухьдулищ лъалел, яги гӀулумул Къуръаналищ лъалеб? Дол имамзабаз гьадин бу, дица гьадин абулел. Ле, дуца абиялъул магӀна ккола, дов Малики мазгьабалъул гӀалим чиясда цеве цояв лъугьун имамзабасан кӀалъазе. Дос абун буго, дур мисал бугила гӀурул кӀиго рикьиялда гьоркьов вичӀун кӀващулев чиясул мисал, гьаб дуда гьаб дур кӀващ лъабаби рикьиги кколев вуго, гьабичӀулев вуго. Жакъа кӀващухъаби гӀемерал руго. Нуж кӀващухъабазул кӀващ гьекъолел рукӀичӀого, бацӀцӀадаб лъарал лъин гьекъолел рукӀа. БичӀчӀулев гури? БичӀчӀулареб жо буго гьанса? ГьечӀоха. ДагӀваги гӀакълу бугев чияс гӀунги вукӀа жо буго гъов тӀувитӀизеха. Амма гӀабдал тӀувитӀуларо. Лъалареб батани, лъалезда цӀехе, цӀехулев чиги Аллагьасукьа хӀинкъар, варагӀги такъва бугел цӀуне. Гьеб жо лъазе ккеларищ гӀадамаз? Ккелия, ккеларила. Аллагьас тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе, нахъеги кватӀун бугониги, нилъеда бихьана 90-е годах гьебго кечӀ ахӀулел рукӀарал чагӀазул къисмат кибе буссара. Янщ дутӀах, 90-е годах. Щиб гьез халкъалъе пайда гьабураб? Щиб гьез гӀелмуялъе пайда гьабураб? Щиб гьез Дагъистаналъе нахъе тараб? БичӀчӀанищ дуда? Я, щиб тараб? Жодорго рахъалъги гӀулухъаби, гӀакълу гьечӀел гӀадада хвезаруна, гъозул улбулги гӀудизаруна. Нилъер рахъалъги чанго лъикӀа-лъикӀал гӀалимзаби, жал сабаблъун исламалъе хадуб-хадуб гӀемераб хӀалтӀи гьабизе букӀарал, цинги ха жодоца гъозие заралги гьабуна. Гьеб жо гӀаги лъазе ккеларила, жакъа ругел гӀадамазе гӀаги лъазе ккелари? Нахъеги цугу бакӀала, цугу бакӀала хеневлев чийищ вукӀулевха, цугу бакӀалат. Цо бакӀала хӀарччулъе ккана, я ва хадувахун гӀагви тӀунни ккелари? Я. Аллагьас бичӀчӀи кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Диналъул вацал, диналъул яцал, гьаниб тӀаса